Oke teman-teman, kali ini kita akan upgrade RAM laptop jadul ya. Ini RAM-nya tipe DDR-L3. Ini di laptop Asus X455L. Nanti video tentang cara bongkar laptop ini nanti kalian bisa cek di deskripsi ya. Ini RAM-nya kita udah beli nih, kalian ini kita buka ya dan kita tes nanti. Wah, ini paketannya ya, bubble-nya tebel teman-teman, ada bubble hitam ya. Gimana nih RAM-nya? Wah, kok nggak ada? Wah, komplain nih, komplain. Tenang teman-teman, ini ada RAM-nya di dalam. Biasanya ya kalau kosong ya komplain benar-benar teman-teman, tapi saya sudah video ini nih, jadi gampang dah komplainnya. Buka dulu, mana tuh, cari-cari ya, ini cari mana RAM-nya ini. Wah, kok nggak ada? Keren ya penjualnya, terima kasih seller. Ini bungkusannya aman banget nih ya, kena gempa ini nggak apa-apa. Nah ini dia RAM-nya, cuy ya. Apa ini kodenya? KPR 1 Kingston ya, berarti Kingston. Ada ini kodenya, berapa giganya nggak ada. Ini ya, KPR 16L, strip miring 8 giga nih, PC 3L. Lihat nih teman-teman, kalau kamu beli RAM DDR3 itu biasanya nggak ada L-nya. Ini saya DDR-L3 ada L-nya ya teman-teman, sini nih lihat. Jadi teman-teman jangan salah beli nih. Jadi 8 giga PC itu berarti dia ini 3L, berarti ini DDR3. Ini frekuensi 1200 apa nih, 12.800 ya, dan seterusnya. So dim, jadi digunakan untuk laptop ya. Kalau nanti dim itu nah untuk PC, jadi kecil gini ya teman-teman ya. Saya sempat bingung teman-teman, karena laptop ini saya cek itu nggak tahu saya apakah dia DDR-L3 apa DDR, tapi kalau saya cek di skematik dia menggunakan DDR-L gitu ya. Jadi hati-hati, jangan menggunakan DDR teman-teman, DDR3 teman-teman. Ini pakai L ya. L itu artinya low teman-teman. Kalau di normalnya itu kan tegangan dari DDR3 itu kan 1,5 volt teman-teman. Nah ini DDR versi yang L ini itu low, dia 1,35 volt ya tegangannya ya teman-teman. Ada sebagian orang yang mencoba untuk mengetes menggunakan, jadi soketnya DDR-L3 terus dia isiin DDR3. Memang sih bisa karena soketnya sama sebetulnya, tetapi ada bagian nanti suatu saat mungkin laptopnya atau PC-nya itu ada blue screen atau gangguan pada saat mengerjakan satu aplikasi ya. Itu jadi teman-teman usahakan kalau memang dia DDR-L3 DDR-L3 gitu ya. Jadi teman-teman order yang DDR-L3 ya. Ini nih RAM-nya sudah saya langsung buka ini ya teman-teman, sini. Jadi 1, ini coba bisa dilihat nih. Ntar saya fokusin ya, lihat. 1,35 volt teman-teman. Nah ini ya, itu dia tegangannya berbeda teman-teman dia ya. Nah ini sudah pasti dia adalah DDR3L ya. Soket ini sama dia teman-teman. Nah itu ya, jadi hati-hati. Oke, ini maksimal ininya 8, kalau nggak salah ini 16 giga ya. Jadi saya masukin ini satu, saya yakin ini dia single channel berarti ya. Ini coba kita masukin di sini. Nah ini soketnya ya, cara masukinnya gini teman-teman.
Bagi teman-teman yang sudah pasti ya saya tidak usah nih, tinggal skip aja videonya. Tapi yang belum tahu nih caranya gini, ini kan RAM, ini lihat soketnya teman-teman, ini ada pin anti salah namanya. Jadi pinnya itu nggak mungkin kita salah nempatin, kalau salah kayak gini nggak masuk gitu loh, coba lihat. Nah, nggak bisa masuk dia teman-teman, karena ini ada cowakan kecil ini, udah dipastikan cowakannya ini cocok dengan yang bawahnya ini, jadi di sini masuk dia. Nah, cowakannya didekatkan dengan cowakannya teman-teman, set gitu ya. Ini sudah gitu mapan, pastikan tidak ada goyang-goyang kanan kiri, dorong ke bawah. Nah, itu masuk dia RAM-nya. Nah, itu tinggal sekarang kita rakit aja ini kembali ya. Jadi gitu aja teman-teman caranya upgrade RAM atau ganti RAM. Jadi RAM bawaannya yang 2 GB masih ini, karena solderin teman-teman, jadi di solder ya. Oke, sekarang kita langsung cepet aja dirakit teman-teman, dan tes bagaimana apakah dia bisa jalan RAM-nya atau gimana. Oke, saya langsung ini kan ya, rakit aja, mungkin tidak komen-komen banyak. Sejak ada video. Oh, ada. Bapak dari mungkin. Oh, ini salah teman-teman. Jadi masukin dulu nih. Kita langsung ini proses rakitnya teman-teman. Ini salah saya. Jadi hati-hati nih, karena di sini ada ini ada soket layar ya, monitor ya, LPDS namanya ya. Ini masukin dulu di sini teman-teman, di sini. Nah, ini di bawah ya. Ini posisi sana, berarti sini soketnya nih ya. Jadi tinggal gini aja teman-teman, paskan di sini ya. Terus tekan ini ya. Jadi paskan dulu baru tekan teman-teman, jangan dipaksa ya. Kalau dipaksa nanti bisa rusak soketnya. Ntar posisinya kurang enak nih. Ini ya, ada cowakannya sebenarnya teman-teman. Cowakannya itu kecil, dia kayak panjang gitu ya. Nih. Ya, pastikan aja dia. Nah, cowakannya panjang, terus tekan teman-teman. Nah, terus ini putar dulu nih posisinya gitu, karena dia berada di bawah nih teman-teman. Hati-hati LPDS nya ketarik ya, karena kalau LPDS ketarik bisa jadi nanti di dalam pinnya ada yang copot gitu ya. Pinnya ada yang copot itu, wah mulai ribet lagi ya. Karena saya pernah modifikasi itu pin di LPDS, waduh ribet juga untuk merunut kabelnya. Nah, ini hati-hati nih, jangan sampai ketekan, karena engsel akan naik turun. Nanti kita atur dia teman-teman. Ini pas nih kabelnya, nanti gini tuh dia naik turun ini ya, hati-hati nih. Ketika dalam posisi bautnya kurang ini, jangan ditarik ininya, engselnya, nanti bisa patah dia ya, pecah begitu ya. Posisikan dia dengan mapan dulu teman-teman, nanti baru dibaut. Nah, seperti ini. Kabel yang mestinya berada di mana pasang dulu, jangan nanti belakangan baru bingung masang kabel. Ini kayaknya bisa bawah nih teman-teman, dia masuk sini. Nah, itu atau ke atas saja, kalau ke bawah nanti khawatirnya masuk ke kipas teman-teman. Ini ya, ini saya bawa naik aja, masih ada ruang. Terus ini pasang, ini kelihatan teman-teman, ini ada, saya nggak zoom ini ya, semoga teman-teman paham. Ini ada soket untuk WiFi. Nah, soket WiFi nya pasang gini aja. Perhatikan di sini ada warna hitam main, ada auxiliary atau tambahan. Jadi kita pasang di main saja. Ini putar sini biar dia dapat ruang. Jadi seninya aja gimana ngaturnya biar soketnya itu konektornya bisa masuk dengan aman. Itu teman-teman ya. Nah, itu ya. Ini begitu dia posisinya, tapi nggak apa-apa, yang penting udah masuk. Nanti kita sambil uji. Ini bisa dibawa ke bawah nih teman-teman, dorong ke bawah sedikit. Wah, nah ini kan aman dia.
Ini jangan sampai soketnya naik ya. Jadi ngaturnya biar soket aman, kabel tidak tertimpa pada saat kita ngerakit gitu. Ya lumayan sih kalau merakitnya lebih lama ya. Nah sekarang kita pasang bautnya teman-teman. Jadi sesuaikan bautnya. Ini ada baut yang berwarna putih teman-teman, itu masuk di sini, di logam biasanya dia ya. Nah ini semua bautnya ada di atas nih. Logam apalagi ini agak panjang nih. Oh ini. Nah ini teman-teman yang ada panah-panahnya. Jadi di rekaman itu ada juga saya sampaikan, pasang bautnya atau lepas yang baut ada panahnya. Itu berarti bautnya dibuka saat ini juga bisa dibuka ya. Nanti saya jelasin dikit ya maksud saya apa ya. Ini obengnya nggak ada gininya teman-teman, nggak ada magnetnya. Agak ribet juga ya. Saya ada lagi satu mana saya teman. Tidak apa-apa, ini aja pesannya. Nah ini udah, ini kemudian baut jadi nih pas kipasnya teman, 2 biji. Oh ini nanti 3 lagi 1 2 udah. Nah itu dihitung ya bautnya ya, biar nggak ada yang kelewatan. Ini masukin dulu soketnya. Udah. Terus nanti baterainya belakangan. Ini sudah. Ini baut kipas teman-teman ya. Kipasnya teman-teman. Nah itu masuk dia, hati-hati tuh. Kalau punya pinset pakai pinset ya. Satu tang ujungnya lancip teman-teman, siapkan biar nggak nanti salah pasang ya. Dia agak panjang itu. Sini. Nah, hati-hati nih kabelnya biar tidak buat baterainya. Oh ini buat baterai. Nah itu tadi mungkin buat baterainya saya pasang. Sini, lepas dulu. Nah itu hati-hati teman-teman, kadang-kadang kita salah pasang itu ya. Mestinya bautnya baut baterai malah dipasang di baut ini. Makanya saya tadi lihat kebaliknya ke belakang teman-teman. Dia besar bautnya sama, cuman panjangnya berbeda teman-teman ya. Jadi kalau kita lihat nanti kalau dia panjang itu kan kelebihan, dia kan jadinya tembus. Nah itu sebenarnya. Nah ini bautnya di sini berarti. Ini ya. Nah masuk juga situ teman-teman, tapi dia nggak sampai panjang itu. Untungnya dia nggak ada baut di bawah gitu, karena saya pernah ngalamin pasang baut ya, ada tuh di laptop Toshiba itu dulu, zaman dulu itu ada yang posisi bautnya itu agak riskan.
kalau kita agak panjang masang bautnya ya, kalau kita salah meletakkan baut ya, baut panjang kita taruh di itu, di apa, di soket itu, efeknya apa? Nah, efeknya nanti dia ada baut di bawahnya yang ketembus gitu ya. Jadi saya pernah ketemu kasus laptop yang dibawa pelanggan itu gininya tembus bautnya teman. Jadi karena bautnya tembus, jadi otomatis PCB-nya terluka itu. Wah, itu ribetnya nyambung apa, gini PCB-nya, menyambungkan rangkaian PCB-nya itu pakai kabel jumper itu, pernah itu ngalamin ya. Toshiba L8 berapa? 8 itu ya, 845 apa ya? Udah lama itu. Jadi itu kalau ini tidak masalah, paling casing aja mungkin tembus sedikit. Nah, udah itu. Ini sudah saya pasang. Oke. Ini sudah stiker ya. Ini udah di LPDS. Kipas sudah ya, masih tersambung. Ini sudah WiFi udah dimain. Ini sekarang USB, ada tambahan USB di sini. Tinggal pasang soketnya di sini dulu. Masukin aja biasa. Jangan dipaksa ini. Nah, dia nanti ada lubang sendiri ya. Udah, harddisk sudah. Ini sekarang kita pasang nih DVD room. Ini jarang nih sekarang pakai DVD room ya. Nah, ini. Oke, sini ya. Oke, sudah. Ini sekarang ini masuk baterainya di sini ya. Ini baterainya ya. Langsung terpasang dia. Bautnya ada 2 biji nih. Ini satu. Oh, ini dia namanya. Ini satu. Ini di sini sebetulnya dia nguatin soket ini biar nggak kemana-mana dari soketnya gitu. Perhatikan nih, tadi saya bilang teman, ini ada tanda segitiga ya. Bisa dilihat itu, berarti bisa dipasang saat ini ya. Kalau lubang-lubang yang lain itu ya jangan ya, teman ya. Sudah. Nah, sekarang pasang ini ya. Ini ya. Kita pasang touchpad ya. Touchpad sama keyboard. Ini dia bukanya di sini. Nah, ini agak ribet masanya teman-teman, apa ya. Ini kan. Ini pasang di sini. Nggak kelihatan ini teman-teman mungkin ya. Nggak kelihatan apa-apa ya. Saya nggak bisa gini kan ini ya. Karena dia posisinya agak susah ya. Nggak apa-apa. Ini set. Ini. Ya. Kemudian ini memang laptop ini memang kita posisi ininya nanggung teman-teman naruhnya. Yang jelas itu alat bantu untuk naruh begininya itu kan ada seperti plastik ya tebal, itu selalu ada di atas kecuali dia udah nggak ada ya susah, karena dia membantu kita untuk dorong gininya ke dalam. Coba kayak gitu, saya ada baterai apa enggak nih?
Dah nih ya, dah pasang nih, hati-hati nih. Kita coba kita hidupin. Oh, habis bikin ini. Diam nggak mau deh. Oh, hidup nih, jangan saja teman-teman. Oh, ini kasusnya kelihatan kan. Mati dia. Mungkin ya. Bapak kenapa di kabelnya di tas? Mati dia. Lah, dia tuh ngecung udah aja. Ada masuk ini ya. Lah, apa lah kamu? Kamu nak om ni. Brrrr, cip cip. Brrrr, cip cip cip. Takut. Talian. Takut.